contento di essere qui. Je suis content d'être ici. C'est la première fois. Et la prima volta. La prima volta che io sono qui. C'est la première fois que je suis ici. Mi ha impressionato tanto questa sera Et j'ai été beaucoup impressionné ce soir. la gioia. La joie. Pour la joie qu'il y avait. Dio è un Dio di gioia. Dieu est un Dieu de joie. Abbiamo cantato Nous avons chanté che Dio è potente. que Dieu est puissant. Se noi crediamo alla parola che noi diciamo, Si nous croyons la parole que nous disons, è impossibile che noi ritorniamo a casa con tante paure. c'est impossible que nous retournions à la maison avec beaucoup de peur. Guardate Gesù, Regardez Jésus, il Vangelo di Matteo, capitolo 10, dans le livre de Matthieu, chapitre 2, 10, chapitre 10, Gesù il donne l'autorità, ha dato l'autorità ai suoi discepoli Jésus a donné l'autorité à ses disciples di guarire, de guérir, di scacciare i de demoni. chasser les démons. La Chiesa L'Église, non è una potenza politica e sociale. ce n'est pas une puissance politique ou sociale. Premièrement, c'est une puissance, une potenza spirituale. Premièrement, c'est une puissance spirituelle. E moi je dis, Et io dico sempre, je dis toujours, quando noi ci incontriamo, quand on se retrouve, siamo in presenza di Dio, nous sommes en présence de Dieu. non possiamo ritornare a casa come siamo venuti. Nous ne pouvons pas retourner à la maison. Nous ne pouvons pas. La mia casa, Ma maison, all'entrata della casa, à la porte, à l'entrée de la maison, io ho messo un specchio. j'ai mis un miroir. Tutte le persone, tutte le persone che vengono a casa mia Toutes les personnes qui viennent chez moi à la maison con tanti problemi, avec beaucoup de problèmes, la prima cosa che io faccio, le metto davanti al specchio per guardare la loro faccia. je le mets devant le miroir pour faire à ce qu'ils regardent son visage. Le persone quando vengono con tanti problemi hanno sempre una faccia. Les personnes, quand ils viennent, ils ont tous, avec un problème, ils ont tous la face Allora triste. io le dico, guarda la tua faccia. C'est pour ça que je dis, regarde ton visage. Andiamo a pregare, Nous allons prier, andiamo a parlare della on parola. parler de la parole de Dieu. Se la tua faccia non è cambiata, Si ton visage n'a pas Dio changé, non te lascia uscire. Sapete, quando leggete vous savez quand vous lisez il libro di dans Samuele, le livre de Samuel, Anna non poteva avere i figli. Anne ne pouvait pas avoir d'enfant. E dice la parola che era triste. Et la parole de Dieu nous dit qu'elle était triste. Dopo che ha Et pregato, après avoir prié, dice che la sua faccia era la trasformata. Bible dit que son visage était transformé. Tutte le volte che noi entriamo in contatto con lo Spirito di Toutes les Dio, fois que nous rentrons en contact avec l'Esprit de Dieu, lo Spirito di vita l'Esprit de vie, entra dentro di noi, il entre en nous, cambia tutto, il change tout. cambia tutto. Change tout. Gesù dice una cosa, Jésus dit une chose. la mia parola Ma parole è spirito est esprit e vita. et vie. La parola di Dio La parole de Dieu è spirito est esprit e vita. et vie. Allora è impossibile che noi usciamo da qui senza ricevere questa vita. Alors c'est impossible que nous puissions entrer ici sans recevoir cette vie. Sapete quanto sei malato? Vous savez quand vous êtes malade, Tu hai un cancer, tu as le cancer, il medico ti dice che hai un cancere, un tumore. et le médecin te dit que tu as le cancer ou la tumeur, une tumeur, Cette parola cancer et questa parola cancro ti détruit completamente. Ti distrugge completamente. completamente. te détruit complètement. Solo una parola. Seulement une parole. E quante volte il medico hanno sbagliato? Mais combien de fois les médecins se sont trompés? Il posto di prendere questa parola cancro, À place de prendre cette parole cancer, prende anche la verità. il prend aussi la vérité.
La verità è la parola di Dio. La vérité, c'est la parole de Dieu. Io sono il tuo Dio che ti guarisce. Moi, je suis ton Dieu qui te guérit. Dio l'onnipotente. Dieu est l'omnipotent. Dio grande. Le Dieu grand. Lui che ha dato la sapienza ai medici. Lui qui a donné la sagesse aux médecins. Hai un problema. Tu as un problème? La tua salute. Ta santé. La prima cosa che tu devi fare. La première chose que tu dois faire, Cercare Gesù. c'est chercher Jésus. Cercare Gesù. Chercher Jésus. Perché la saggezza, Gesù, la pienezza di Dio è tutto in Gesù. Parce que la sagesse, Jésus, la plénitude de Dieu, c'est Jésus. Quando noi leggiamo secondo Corinzi, Quand nous lisons dans le livre de Corinthiens, capitolo 4, chapitre 4, versetto 7, verset 7, la parola di Dio dice una cosa. la parole de Dieu dit une chose. Che Dio Que Dio, ha messo il a mis in questa vasa di greca dans ce vase un tesoro. un trésor. Dentro di te En toi, c'è un tesoro che Dio ha messo. il y a un trésor que Dieu a mis. E di la parola di Dio, Et la parole de Dieu dice, cette puissance, questa potenza, la potenza la straordinaria puissance extraordinaire, che viene da Dio. vient de Dieu. En toi, dentro di te, Il t'est, c'è una potenza. il y a une puissance Una potenza che viene da qui Dio. vient de Dieu, une puissance qui vient de Dieu. E questa potenza Et cette puissance, opera su tutto il mio corpo elle opère sur tout mon corps. e fa tremare anche i demoni. Il fait trembler aussi même les démons. Io non accetto mai, quand noi vediamo i cristiani Quand nous voyons les chrétiens, les enfants de Dieu, tristi, tristes, ils ont peur, hanno paura, ils ont peur. e io non arrivo a capire questa cosa. Je n'arrive pas à comprendre cette chose. La parola di Dio qu'est-ce qu'il dit? La parole de Dieu, cosa dice? Non temere, Ne crains pas. non temere, Ne crains pas. è la parola di Dio. C'est la parole de E Dieu. questa sera Et ce soir, siamo qui nous sommes ici per dare pour donner un calcio un coup de pied a Satana. à Satan. A Satana. À Satan. Satana, il doit trembler ce soir. Satan deve tremare stasera. Qui c'è la presenza dello Spirito Santo. Ici, il y a la présence de l'Esprit Saint. Come parlava il mio fratello, pastore, Comme le disait mon frère le pasteur, Paolo e Sila Paul et Silas, erano in carcere. ils étaient en prison. Hanno cominciato a piangere. Est-ce qu'ils ont commencé à Hanno pleurer? cominciato a essere tristi. Est-ce qu'ils ont commencé à être tristes? Hanno cominciato a lodare Ils ont commencé à louer le Seigneur. Hanno cominciato a lodare Ils ont commencé à louer le Seigneur. Non guardare mai i tuoi problemi. Ne regarde jamais tes problèmes. Non guardare mai le cose che dicono le altre. Ne regarde jamais, n'écoute pas ce que les hommes sont pour dire. Potenza e la lode. La puissance de la louange. Paolo e Sila Paul et Silas, hanno cominciato a lodare ils ont Dio. commencé à louer le Seigneur. La terra, il terremoto è venuto. Et il y a eu un tremblement de terre. Le porte si sono aperte. Et les barrières de la prison se sont ouvertes. Le catene sono cadute. Et les chaînes se sont brisées. E questa sera vogliamo fare la stessa cosa. Et ce soir, nous allons faire la même chose. Toute porte était fermée pour moi ce soir d'être ouverte. Toutes les chaînes, Tutte le malattie. toutes les maladies. Est tout puissant. Lo Spirito di Dio è qui in mezzo a noi. L'Esprit de Dieu est au milieu de nous. Allora apri la tua bocca. Alors, pour cela, ouvre ta bouche. Apri il tuo cuore. Ouvre ton cœur. Lascia ogni confusione. Laisse toute confusion. Lascia ogni problema che ti tormenta. Laisse tout problème qui te trouble. Di Gesù. Dis, Seigneur, Jésus, Je vais toucher. voglio toccare. Voglio toccare il tuo mantello. Je vais toucher ta robe. E come sarà? Et comment ça sera? Guarito! Tu seras guéri. Guarito! Tu seras guéri. La donna La femme, proclama la sua guarigione prima, elle proclame sa guérison avant. non
Golia, il dit à Goliath, aujourd'hui, io ti farò cadere. moi je te ferai tomber. Proclama la vittoria prima. Confesse la victoire alors. Che noi vogliamo Et c'est la victoire que nous devons proclamer. che Dio è con Parce noi. que Dieu est avec nous. Alléluia. Qui est déjà guéri? Chi è che guarito? Alléluia. C'est un message fort. È un messaggio potente. Comme l'a dit aussi l'évangéliste Alain, Come l'ha detto l'evangelista Alan, quand on écoute la parole de Dieu, quando si ascolta la parola di Dio, on doit la mettre en pratique. dobbiamo mettere in pratica. Et c'est parce que les enfants de Dieu È perché i figli di Dio écoutent la parole ascoltano la et parola qu'ils ne mettent pas en e pratique. non la mettono in pratica. Aujourd'hui, Oggi ils courent derrière les hommes de Dieu. corrono dietro gli uomini di Dio. Les mêmes hommes de Dieu viennent qui donnent la parole. Le stesse persone, uomini di Dio, danno la parola. Mais nous-mêmes, nous ne la mettons pas en pratique. Ma noi stessi non la mettiamo in pratica. C'est pour ça que quand un prophète vient, Ecco perché quando c'è un profeta che viene dall'altra parte, on court, on s'en va. accorriamo verso di lui. Il donne son message. Dai il messaggio. On va à la maison, Andiamo a casa, on fait comme ça, facciamo così c'est parti. e via. Un docteur vient, Un altro dottore la parola di Dio. il doit avoir une solution pour moi. Ci deve essere una soluzione per me. Il donne un message. Dà un messaggio. Oh, moi, c'est un bon docteur. Ah, è un buon dottore. On arrive à la maison, Si arriva a casa, on fait comme ça, facciamo così c'est parti. e via. Mais tout ça, ce sont les paroles de Dieu. Ma tutte queste cose sono parole di Dio. C'est la parole de Dieu. È la parola di Ce Dio. n'est pas la parole d'un homme, Non è la parola di un mais la uomo, parole de Dieu. è la parola di Dio. Mais qu'est-ce que nous faisons? Ma cosa ne facciamo? Ce soir, qui croit à cette parole? Stasera chi è che crede in questa parola? Si tu écoutes Se ascolti et que tu crois e che credi et que tu poses l'acte, e che poni l'azione, comme Abraham, come Abramo il a écouté, ha ascoltato, il a cru, ha creduto, il a obéi, ha et il a obbedito posé e l'acte. ha posto En l'azione posant l'acte, e ponendo l'azione Dio ha detto, e Dio ha detto fermati, je sais que tu le crains. io so che mi temi. Ce soir, qui le craint? Stasera chi è che vuole Qui temere? le croit à cette parole? Chi è che vuole credere in questa parola? D'avance, E prima di que tutto, l'homme de Dieu va donner ce soir. prima di tutto che l'uomo di Dio dà la parola Aujourd'hui, c'est un stasera. moment de libération. Oggi è un momento di liberazione. Alléluia. Ce n'est pas le moment pour vous inviter à venir accepter le Seigneur. Non è un momento per venire ad evitare. Hier, vous avez accepté le Seigneur. Ieri avete accettato il Mais Signore, aujourd'hui, ma oggi c'est le moment è il momento, ben avanti, de la réalité della realtà que Jésus che Gesù libère. libera. L'évangile à la riche, Il Vangelo alla tu liscia, peux venir. puoi venire per favore? Ok. Alléluia. Alléluia. Il a un double ministère. Alléluia. On acclame le Seigneur. Alléluia. Je vais descendre dans un moment, hein. Ok, ok. J'ai le vertige. Avec plaisir, alors on descend. Il ne faut pas que je m'enorgueillisse et que je m'élève au-dessus des frères et sœurs. Amen. Comme le frère a dit, Come ha detto il fratello, la puissance de Dieu, la potenza di Dio c'est sa parole. è nella sua parola. Bon, il y en a une qui est d'accord. La puissance manifestée de Dieu, La potenza manifestata di Dio, lorsque Dieu a créé l'univers physique, quando Dio creò l'universo fisico, c'est lorsqu'il a parlé. quando Amen. parlò, Et ce qu'il a dit est arrivé. e ciò che ha detto è accaduto. La puissance existait déjà, La potenza c'era già, mais les choses ont été créées però le cose sono state create lorsque Dieu a parlé. quando Dio ha parlato. Amen. Nous avons été créés à l'image de Dieu. Siamo stati creati all'immagine di Dio, Et avant qu'une parole puisse sortir de notre bouche, prima che una parola possa uscire dalla nostra bocca,
Elle passe d'abord dans nos pensées. e passano prima nella nostra mente. Oui. Donc Dieu a pensé d'abord. Quindi Dio ha pensato prima, Il a pensé sa création. ha pensato alla sua creazione Et pour la créer, e prima di creare il a parlé. ha parlato. Et il a dit que le monde soit, que la lumière soit, E Dio chiede che il mondo sia e il mondo fu. que l'homme soit. Che l'uomo sia. Amen. Et comme il a été dit dans l'introduction, E come ha detto da una tradizione, l'introduction, la nostra introduzione, il faut confesser la parole de Dieu. bisogna confessare la parola di Dio. Il y a deux paroles antagonistes, Ci sono due parole che si oppongono, la parole de Dieu et la parole du diable. la parola di Dio e la parola del diavolo. La parole de Dieu dit quelque chose, La parola di Dio dice qualcosa, la parole du diable dit son contraire. la parola del diavolo dice il suo contrario. La parole de Dieu dit tu es guéri, La parola di Dio ti dice che sei guarito, la parole du diable dit tu es malade. la parola del diavolo dice che sei ammalato. La parole de Dieu dit tu es sauvé, La parola di Dio dice che sei salvato, la parole du diable dit tu es perdu. la parola del diavolo dice che sei perduto. Et là, on peut aller continuer ce raisonnement. E così via possiamo andare avanti con questo ragionamento. Quelle parole écoutes-tu le plus? E qual è la parola che ascolta di più? La parole de Dieu ou la parole du diable? La parola di Dio o la parola del diavolo? Quelle parole crois-tu le plus? In che parola cosa credi di più? La parole de Dieu ou la parole du La diable? parola di Dio o la parola del diavolo? Si Dieu te dit que tu es guéri Se Dio ti dice che sei guarito et que le diable vient derrière te dire en fait non, tu n'es pas e il guéri, diavolo viene dietro di te per dire che no, non sei guarito, qui crois-tu? a che cosa credi? J'espère pour toi que c'est en Dieu. Spero che tu credi in Dio, Parce que le principe de la foi, perché lo scopo della fede il est autant valable. è anche è giusto, è buono, Non, il est valable envers Dieu comme envers le diable. vale verso Dio anche verso il diavolo. C'est-à-dire que si tu crois à la parole de Dieu, Cioè che se credi nella parola di Dio, elle va s'accomplir dans ta vie. cioè sai definire la tua vita. Et si tu crois à la parole du diable, elle va s'accomplir dans ta vie. La parola del diavolo, cioè si ha definire la tua vita. Tu comprends? Hai capito? Donc il ne s'agit pas seulement de comprendre ou de connaître la parole de Dieu. E non basta di capire e conoscere la parola di Dio. Il s'agit de la croire et de la confesser. È importante di credere e confessarla. Parce que peut-être que tu sais beaucoup de choses Forse sai tante cose, concernant les promesses de Dieu, cioè la promessa di Dio, mais en fait tu crois les pensées et les paroles du diable. e infatti anche credi nel pensiero e le parole del diavolo. Tu confesses les paroles du diable, E confessi le parole del diavolo, tu crois les paroles du diable, credi nelle parole del diavolo, et donc les paroles du diable s'accomplissent dans ta vie. e quindi le parole del diavolo si adempiono nella tua vita. C'est un processus. È un processo, è un processo. È un processo, sì. Un protocole, un ordre des choses. Oui, c'est juste. C'est pour ça E perciò qu'il faut connaître la parole de Dieu. bisogna conoscere la parola di Dio. Il faut que tu croies en la parole de Dieu Devi credere nella parola di Dio. et que tu confesses la parole de E Dieu. devi confessare la parola di Dio. Comment veux-tu croire à quelque chose que tu ne connais pas? Come puoi credere in una cosa che non conosci? Comment veux-tu confesser quelque chose que tu ne connais pas? Come puoi confessare una cosa che non conosci? Comment veux-tu réclamer quelque chose qui t'appartient si tu ne sais E pas que come ça puoi t'appartient? chiedere qualcosa di cui non sei ancora in possesso? Amen. C'est pour cela que j'ai dit hier par rapport à mes livres, E per questo ho detto ieri, per quanto riguarda i miei libri,
Ce ne sont pas des livres où vous allez apprendre des choses. Non sono i libri dove potete imparare delle cose, Parce que je n'explique rien. perché non spiego nulla nei miei Il libri. y a assez de livres qui expliquent. Ci sono tanti libri che ne parlano di queste cose. Et tu as assez de connaissances. Hai tanta conoscenza, Tu en as même trop, ne hai abbastanza, puisque tu ne les mets pas en pratique. però non li metti in pratica. Mais ces livres, E questi libri c'est la parole de Dieu è la parola di Dio, que tu peux confesser e che puoi confessare à la première personne du singulier, nella prima persona singolare, au présent. al presente. C'est ça, confesser la parole de Dieu. E così confessare la parola di Dio C'est pour t'apprendre è per impararti à confesser a confessare ce que Dieu ciò che Dio a parlé sur ta vie. ha parlato sulla tua vita. Amen. Je ne vais pas recommencer le message de hier. Non voglio ancora tornare indietro perché quando i messaggi di ieri Je donne un exemple de la parole de Dieu ho dato un esempio della parola di Dio dans l'évangile de Luc nel Vangelo di Luca, au chapitre 10 au verset 19. al capitolo 10, versetto 19. Jésus, il a dit, Gesù disse: je vous ai donné le pouvoir ti ho dato il potere de marcher di camminare sur toute la puissance de l'ennemi. di ogni potenza del nemico Et rien ne pourra vous nuire. e nulla ne potrà disturbarvi. Amen. Je sais que tu connais ce passage, So che sai questo passo, mais si tu ne le vis pas, il ne sert à rien. ma se non vivi questo brano non serve a nulla. Dans la réalité spirituelle, Nella realtà spirituale Jésus t'a donné Gesù ti ha dato le pouvoir il potere de marcher di camminare sur toute la puissance de l'ennemi. di ogni potenza del nemico Et rien ne peut te nuire. e nulla ne può disturbarti. Amen. Mais si tu ne mets pas en pratique cette Però parole, se non metti in pratica questa parola, si tu ne la crois pas, se non credi in questa parola, elle ne sert à rien. e non servirà a nulla. C'est comme la graine qui tombe au bord du chemin ou bien dans les épines. È come il grano che cade lungo le strade. Mais si tu pratiques cette parole, Però se metti in pratica la parola, cette parole va s'accomplir dans ta vie. questa parola sa di bene la tua vita. Amen. Si la parole de Dieu dit dans cet exemple Se la parola dice in questo esempio que Jésus t'a donné t'a donné le pouvoir de marcher sur toute la puissance de l'ennemi, ogni potere di camminare ogni potere del maligno, c'est bien de connaître. è bene di conoscerlo. Mais si maintenant je te dis, alors marche sur la puissance de E se ti l'ennemi, dico adesso cammini sulla potenza del nemico mais que toi tu dis, e che tu mi dici: ah non, qui suis-je pour le faire? oh, ma chi sono io per fare questo? Le diable est puissant, Il diavolo è potente, j'ai peur des démons. ho paura dei demoni. Tu viens d'annuler la parole de Dieu. Hai appena annullato la parola di Et tu Dio viens d'activer la parole du diable dans ta vie. e hai attivato la parola del diavolo nella tua vita. Et après tu dis la parole de Dieu, ça ne fonctionne pas. E poi dopo dire che la parola di Dio non funziona. Mais c'est pas la parole de Dieu qui fonctionne pas. Non la parola di Dio che non funziona, C'est toi qui fonctionne pas. sei te che non funzioni Tu fonctionnes mal. e funzioni male. Il faut que tu apprennes à bien fonctionner. Devi imparare a funzionare bene. Amen. La parole de Dieu dit, La parola di Dio dice dans Psaume 107, 20, nel Salmo 107, versetto 20, Dieu envoya sa parole Dio mandò la sua parola et il les guérit. e guarisce Et il les fit échapper de la fosse. e le fi scappare la fossa. Il est aussi dit E ha anche detto que la parole de Dieu est rapide. la parola di Dio è veloce. Amen. Ça veut dire qu'elle s'accomplit rapidement. E vuol dire che quella parola lì si è riempita velocemente. C'est pas comme l'administration. Non è come l'amministrazione. Tu envoies une lettre qui devrait arriver en retour 2 jours après, ça revient 2 mois plus tard. Ti vuole tanti tempo per tornare indietro. La parole de Dieu La parola di Dio voyage vite, viaggia s'accomplit vite, si adempie velocemente elle s'accomplit immédiatement. e si adempie
immediatamente. Dieu a dit que la lumière soit et la lumière fut. Dio dice che la luce sia e la luce fu. Amen. 365 000 km à l'heure la lumière. 160.000 km all'ora. Amen. Non, à la seconde. Non. In seconda. Ouais, à la seconde. Hein. Amen. Dans 1 Jean chapitre 2 verset 13. Prima lettera di Giovanni capitolo 2, 13. 1 Jean 2, 13. prima Giovanni capitolo 2 versetto 13. Il est dit, vous avez vaincu le malin. Avete vinto il maligno. Il faut que tu t'accapares cette parole pour toi. Devi prendere con te questa parola. Que tu personnalises Devi personalizzare la parole de Dieu la parola di Dio pour toi. per te. Et si tu lis qu'il est dit, vous avez vaincu le malin, E se dici che avete vinto il maligno, confesse la parole de Dieu confessi questa parola, en disant, j'ai vaincu le malin. dicendo ho vinto il maligno. Amen. Dis après moi, j'ai vaincu le malin. Io dopo di me ho vinto il maligno. Bon, je vais faire répéter des versets. E vi farò ripetere dei versetti. Donc on va faire comme ça vu qu'il y a une traduction. Ok. Je vais dire en français. E le dirò in francese. Ceux qui parlent le français vont d'abord répéter en français. I francesi, come madrelingua, diranno in francese, l'italiano in italiano. Et une fois que les Français ont répété, Quando avevo finito i francesi di madrelingua, vous traduisez en italien traduco in et italiano les Italiens traduisent. e poi gli italiani traducono. Comme ça, on est dans l'ordre. Così non le facciamo in Sinon, on va tous, on va rien comprendre. altrimenti non capiremo nulla. Quindi prima Amen. il francese e poi dopo noi italiani. Amen. On va faire un essai. E allora proviamo. J'ai vaincu le malin. In italiano ho vinto il maligno. Amen. On s'est bien compris. Gloire à Dieu. Le diable, il n'aime pas l'ordre. Il diavolo a lui non piace l'ordine. Il aime le désordre, lui. Al diavolo piace il disordine. Il n'aime pas que l'on proclame la parole de Dieu avec justesse, La parola avec exactitude. con esattezza. Il aime qu'on proclame la parole de Dieu à moitié, Vuole che proclamiamo la parola a metà, qu'on mette un bout de vérité che commette un mezzo di verità avec un bout d'erreur. con un mezzo di sbaglio. C'est la technique du diable. È la tecnica del diavolo. Il a très bien marché avec Ève, Ha camminato abbastanza bene con Eva, car il a répété la parole de Dieu, ha ripetuto la parola di Dio, mais en mettant du mensonge dedans però ha aggiunto la menzogna della parola et en travestissant la partie qui était véritable. e cambiando la parte vera, Amen. Parce que dans la parole de Dieu, perché nella parola di Dio il y a la puissance. c'è la potenza. Donc, ce que le diable essaye de faire, E ciò che il diavolo prova di fare c'est diluer la parole de Dieu è cercare di diluire la parola di Dio pour qu'elle ait moins de puissance. affinché non abbia la potenza. Est-ce que tu comprends? Hai capito questo? Il faut que tu écoutes. E devi ascoltare. Parce que le diable, il n'a pas pu t'empêcher de venir ici. Il diavolo non ti è venuto di venire qui. Donc, il essaye de t'empêcher d'écouter la parole. Quindi prova di far sì che non ascolti la parola di Dio. Tu comprends? Hai capito questo? Le diable n'est pas content que tu sois ici. Il diavolo non è contento di fatto che sei qui. Et il essaye de tout faire E prova di fare di tutto pour t'empêcher d'être guéri ce soir. per impedirti di essere guarito. Pour t'empêcher d'être délivré ce soir. Per impedirti di essere liberato. Et toi, il ne faut pas que tu joues le jeu du diable. Quindi non cadere nel suo gioco. Amen.